Musica Non serve che qualcuno valla davanti così esplode la bomba Vai fatela esplodere Perfetto ci dobbiamo nascondere nella miniera Andiamo No raga che spettacolo Bellissimo Sui aspetta solo un secondo Diamo una mina qua Guardate da dietro così almeno Oh perfetto che là non la vedono L'ho messa lì apposta Ok da quale parte andiamo? Rimaniamo un attimo qua Sui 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 vieni qua Andiamo qua Non so dove Fermarmi però eh Noi stiamo qua Per adesso sta arrivando qualcuno Loro dovrebbero piazzare Qualche mina Oh mio dio No sui Ah Ha fatto esplodere black tiger E vai hanno capito allora Perfetto la mina qua è fantastica Sui sui No non qua no E' meglio metterla qua Perché non sanno cosa fare Qui non la possono proprio levare la mina Ok ok io le ho finite No sui non le metti qua che sto a passare io Andiamo Andiamo Vai vai sui Metti le mine che c'è un black tiger è saltato in aria Meno male Non so Qua finisce? Eh si Sui Eh Dobbiamo sperare che vinciamo eh Le mine sono finite Sui mettila come l'ho messa io per favore Per favore Un potere del suino Facciamo il potere del suino Ok Stanno arrivando però Facciamo molta attenzione eh Però loro sono di più regà Non è valido Se perdiamo questo LTS lo riaviamo eh Eh sui lo so che arrivano da là eh Arrivano da là Il suino sta pure in pausa pranzo guardate Vedete No sui Grande c'hai altre bombe Ok qualcuno esploderà Perché quella bomba che ho messo io Uccide sempre qualcuno Anche perché col revolver come togli una bomba che metti da dietro Non si può scusate col tiratore No Sto arrivando Vieni vieni sui vieni avanti Vieni avanti Venite avanti No Esplosa adesso Esplosa adesso Sui Sui Oh mio dio Sui No Ok nuova round Adesso abbiamo l'insurgente Prendiamo più munizioni che possiamo Perché ce ne servono veramente tante Ok Quante sono? Otto Possiamo andare? Quante? Otto Sono un po' poche Oh Grazie sui Grazie mille No No Robby Perché? No Guardalo Mamma mia Robby Non sarà trollato a vita Sarà trollato proprio per l'eternità Eccoli qua Eccoli qua Ma credo che Moriranno all'istante Ok Ho riavviato l'LTS Notte Piovoso Mi servono un bel po' di mine Devo andare a trollare un certo Rolly Perché non si chiama Robby Ma Rolly Dove stanno le mine? Me ne servono altre Sono troppo poche Dobbiamo aspettare un secondo Ok Dai le mine Le mine Regà Le mine Black Tiger Ha trollato uno Poi l'insurgente Regà Appena tocchi qualcuno Muore Nel prossimo round Voglio uccidere tutta la mia squadra Eccolo qui Un piccolo boico Ok Ce ne abbiamo abbastanza di mine Al massimo Siamo Andiamo Qua dobbiamo mettere una mina Ok Qualcuno Qualcuno deve passare là davanti Dai Non esplode Perché non esplode Ah è entrata dentro la mina Ok sui Vai là Dai Ok Forse mu esplode No Regà sto a sprecare tutte le mine mie Che servono Non vuole Esplodere la mina Sta arrivando qualcuno No Ancora no Oh No Sui Ok Solo due me ne sono rimaste Regà E quelle due le devo lanciare Non bene di più Ok Possiamo andare Andiamo Che spettacolo qua Regà Stupendo Purtroppo ho solo due mine Soltanto due mine Le devo lanciare bene Quelle due mine Andiamo Questa parte è proprio stupenda Proprio epica Quanti siamo qua dentro Fino adesso siamo solo noi Gli altri stanno arrivando No sui Sui non conviene mettere le bombe per terra E' inutile Dove ci possiamo mettere Io voglio andare tipo di qua Magari esplodono tutti quanti Aspettate Ne sta a mettere un'altra boico No sui E' fatto E' fatto un casino No regà E' perso E' perso Non possiamo fare nulla Niente regà Niente Solo trollarli così Oh regà Li sto uccide No regà Non ci credo Aspettate Aspettate No Ok E adesso sapete cosa succede No Levate sui No non mi trolla Non mi trolla Li devo schiacciare tutti quanti No Rolly No Me l'hai fregata te la kill De Rolly No A boico Boico che prima ha fatto casino Ok L'unico problema regà E' che non c'ho neanche una pistoletta E scendere qua Non è una buona idea Non è per niente Una buona idea Scendere Come possiamo fare Non lo so Non lo so Sinceramente No regà Dobbiamo aspettare Che scendano giù Oppure facciamo Un demolition derby E buttiamo giù gli altri Sì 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 Va bene Vai vai buttatelo giù Che è quasi cascato Il lico problema E' che se casco giù Non credo Che posso risalire Non credo Vai giù Vai giù Buttalo giù sui Grande Grande Te butto giù Pure a te No No io no Io no Io no che non posso Prendere l'arma Se no Vabbè sì sì Che posso regà Che sto a dire Che sto a dire Basta risalire da qua Ok andate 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 Non è vero Io non sto andando Ok Devo prendere Soltanto una pistola No sui Non mi trolla No regà Sono rimasto trollato Credo No No regà Aiuto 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 Non mi ha ucciso Ok Ce l'ho la pistoletta No regà Ancora non ho neanche Una pistoletta Come Possiamo Fare Non lo so Devo prendere la pistoletta Ok Una basta Una basta Regà Se no rischio Ok Ho solamente due colpi Però non fa niente Andiamo Vai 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 Andiamo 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 Entriamo un attimo Ok No regà Se non sposto il barile Ok Perfetto Ho solamente un colpo Però Come Possiamo fare Non lo so Andiamo piano Io non sento Nessuna mina L'unico problema È che abbiamo troppe Poche munizioni Oddio Ho sentito qualcosa Andiamo No non ci sono mine Fino adesso Però solo con un colpo Regà Non No No regà Non posso fare Niente Solo con un colpo Ok Non sono esploso Eh niente da fare Regà Ok Nuovo round Lo sapete che faccio io Non vado nella miniera Stavolta Rimango qua Rimango qui Regà Rimaniamo qua Che ce frega Ok E lanciamo tutte le bombe qua Finchè non arrivano Ok Sta arrivando Ronald Sta arrivando Ronald Oddio Morirà sicuramente Morirà sicuramente Con tutte queste bombe Vediamo un po' No è ancora vivo Che peccato Ok Ho fatto esplodere Luca Va bene così Va più che bene Occhio che c'è la pistola eh Facciamo molta attenzione Oh mio dio Doppietta per il suino Regà Doppietta per il suino Ok Ok regà È perfetto così Perfetto Vieni qua Vieni qua Infatti se Ok l'ho preso io Regà Ho preso io Abbiamo vinto Abbiamo vinto Partita vincitore Se vi è piaciuto questo nascondino in miniera Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Seguitevi su Instagram Salute tutti questi sui Ben Abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo che Abbiamo vinto Grazie a tutti.